Azul. Anṣuf yes-wen, wanṣuf yes-kent ɣer le flash-agi d'information ara d-yawin ɣef yiwen n wulɣu neɣ communiqué i d-yeffɣen di tṣebḥit-akini n 9 cutamber 2020, i testenya la Fédération Algérienne de Football, anda le bureau fédéral, la FAF, yewwet-d s leqseḥ ɣef uselway n la JSK, Mass Crif Mellal, yewwet-d s leqseḥ fell-as ɣef les déclarations-ines akked yeɛni leqdic-ines ɣef uqerru n la JSK. Ma tebɣam ad nwalit lwaḥid d acu d-tenna la FAF ɣef teɣzi n setta les paragraphes, ma drus setta les paragraphes, anda tḍelb-d la FAF kra n tlufa bac ad d-ilint. Ad nwalit ihi le communiqué-kini di tewriqt-akini. Ihi akka tettwalim, yessufeɣ-d le bureau fédéral n la FAF di tṣebḥit n wass-akini, 9 cutamber 2020, ulɣu-yakini anda d-wten s leqseḥ deg uselway n la JSK, Mass Crif Mellal, mebla ma uddren-d isem-is, anda wten-d di tikli-ines, di leqdic-ines, akked iɣenni deg wawal, les attaques verbales, deg wawal igi d-yettawi contre les membres du bureau fédéral, bien sûr, akked iɣenni, akka t-id-nnan dakini, les instances du football et même les autorités publiques. Dakini, amek temsalt-akini, surtout tuɣalin ɣer les entraînements, mebla ma yella-d ccwer les autorités publiques, neɣ l'État algérien, akka t-id-nnan, u diɣenni tuɣalin les entraînements, lweqt ideg mazal ttwaɣelqent les infrastructures sportives. Dakini le bureau fédéral yenna-d belli ad ixẓer mliḥ tamsalt, u ad iruḥ ar ccreɛ contre Crif Mellal bac ad yeddafeɛ ɣef yiman-is. I tama nniḍen, ḍelben-d di les autorités publiques bac ad ḥebsen les agissements, akka t-id-nnan dakini, n Crif Mellal, anda, ɛla ḥsab-nsen, akka t-id-nnan, il entretient la polémique et la division au sein de la famille du football national. Voilà, d wakini, donc, umbeɛd, la FAF tenna-d, nettat, elle respecte tous les clubs, y compris la JSK, bien sûr, d wakini i le communiqué i d-yeffɣen di tṣebḥit-akini, mebla ccek, tamsalt i lxilaf yellan gar Crif Mellal akked les autorités n la FAF, ad ikemmel ɣer zdat, akka d-tettwalim, ihi.